quand je rentrais de l'endroit où j'allais en vacances, pendant des années, j'ai fait ce rêve étrange et pénétrant d'une plage secrète qui serait cachée entre la Bastille et le canal Saint-Martin. J'allais toujours seule, parfois à bicyclette, parfois à pied, parfois en bateau, chercher cette plage et rafraîchir mes pieds au contact du sable et de l'eau. Savoir qu'il y avait une plage dans Paris, c'était un réconfort extraordinaire. Et si je ne trouvais pas de réconfort dans ma journée, je pouvais toujours attendre la nuit pour retrouver ma plage. Les marées étaient avec de petits coefficients, mais parfois, il y avait aussi des rouleaux. Et quelques touristes japonais, emmenés par un guide qui connaissait ma plage. Cette plage se situait entre deux piles du pont. Elle pouvait apparaître et disparaître selon son gré. Dans ma tête, j'avais je me souviens de Pérec qui me grattait les neurones. Presque tous parlaient du passé, m'as-tu dit. Et en changeant de point de vue, juste pour aller me baigner dans la rivière, j'ai compris que j'étais précisément à l'endroit de mon rêve, dans ma plage secrète. Je pouvais retrouver toutes les sensations passées et évaporées du rêve, dans la réalité, au moment présent. Je ne sais plus pourquoi, j'ai aussi pensé à Brecht et à la révolution du théâtre épique. Et puis j'ai commencé à chercher les petits poissons en regardant mes pieds. Et là j'ai pensé à Pasolini et à son film Oiseaux, petits et grands, avec Toto, acteur du Varietà. J'ai aussi pensé que les gens boivent trop d'alcool et mangent trop de sucre. Pourtant, je suis heureuse de partager ma plage et mon bonheur secret avec eux. Il y a beaucoup d'Anglais et ma plage secrète est tout de même très fréquentée. Je pense à mon ami qui brûle en Arizona par 50 degrés sous le Covid. Nous pouvons encore mettre nos pieds dans l'eau et nager jusqu'à la plage. Nous attendons les nuages et la pluie, et en novembre, en janvier et en mars, je penserai à ma plage. J'attendrai patiemment ce moment magique du premier bain de l'année, celui pour lequel on tient bon face aux difficultés. La sensation de cette eau, salée ou non, qui nous embrasse et nous porte, nous berce tendrement.